Benim arkadaşım bu servisde poşete arkadaşıma hediye yapıyoruz ama Miray lütfen bunu seyretme. Şimdi ilk önce onun halinde böyle bir şey var. Bunun içinde çok güzel var ve böyle kırmızı şekilde. Sonra burada şöyle bir kağıt var. Ama bu kağıtına gerek yok. Daha önce hediye koyalım. Birazcık olmayabilir. Şimdi içine şöyle pul var. Şöyle içine koyalım. Yapsana. Başka bir şey koyacağım ama. Bir dakika. Şöyle bir şey yap. Arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Böyle bunu tahtaya koyalım. Arkadaşlar bakıyoruz. Ne koysam gerek. Ona kadar gideceğim. Bakalım. Şimdi koyuyorum. Böyle şöyle bol. Şöyle.